رحمه الله تعالى، نفعنا بجميع علومه في الدارين، آمين. Nur Muhammad fi maqamil qurbah. Pada hadis Jabir ini, bahwa yang mendapat kedudukan dekat dengan zat Tuhan hanya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau hanya Nur Muhammad itulah nang mesra lawan Allah, nang lain kadada. Hanya Nur Muhammad itulah nang mesra lawan Allah, nang lain kadada. Karena istilah kata itu, Nur Muhammad itu nang kaya banyu mesra lawan gula. Maka gulanya kada kalihatan, tapi banyunya karasaan manis. Kaya itulah Nur Muhammad lawan Allah Ta'ala, lawan zat Tuhan. Kiasnya Maha Suci Allah dan nur daripada kias sebagainya. Karena Nur Muhammad pertama kali dijadikan menurut hadis Nabi, berarti hanya Nur Muhammad dengan diri zat Tuhan. Karena yang lain belum diciptakan Tuhan, menurut pendapat tasawuf muhaqqiqin. Jalan mendekatkan diri dengan zat Tuhan itu bermacam-macam. Masukkan uang di dalam, nah. Kada ulun di palatar babacaan, pian di dalam. Kena mun sudah ka surga handak di muka. Yang pertama, yaitu orang nang handak mendekatakan diri dengan zat Tuhan itu, yaitu jalannya wasilah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا." Surah Al-Isra. Mereka-mereka yang ingin mendekatkan diri dengan zat Tuhan, hendaklah mereka cari kepada Tuhan mereka berwasilah. Siapakah yang benar-benar dekat diri dengan mereka itu? Kepada diri zat Tuhan. Kepada diri zat Tuhan mereka. Menurut ayat ini ialah orang yang berwasilah, berperantaraan dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau orang yang berwasilah dengan Nur Muhammad, karena Nur Muhammad pertama yang ada, pertama yang diciptakan Tuhan, berarti hanya Nur Muhammad saja dengan diri Tuhan, dan tidak ada yang mendinding antara Nur Muhammad dengan diri Tuhan. Dari ayat ini dan hadis daripada Jabir ini sebagai dalil dan keterangan tasawuf muhaqqiqin, jalan mendekatkan diri dengan diri zat Tuhan hanya jalan wasilah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ta, tidak akan terjadi wasil kita ke hadrat Allah, melainkan kita itu mendekatkan diri dengan ainul qurbah, yaitu nurnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau bahasa jahirnya diri Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang dinamakan nur pada hakikat itu ialah diri insan. Nah, nur yang dinamakan pada hakikat itu ialah diri insan. Maka diri insan itu mutlak hak nang sebenarnya, maukah kadakah, itulah kenyataan daripada Nur Muhammad saikungan. Lalu Nur Muhammad nang, apa, nang menjadi diri nang itu, bangaranlah Nur Muhammad itu dengan kayanya asma masing-masing, dengan bermacam dan baragam ngaran. Nah, Nur Muhammad bangaran Muhammad Ilham. Nur Muhammad bangaran Yusuf. Nur Muhammad bangaran Abdurrahman, Saripudin, Junaidi. Maka sebenar-benarnya ngaran nang zahir disambat itulah asma daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada ampat lambagan Adam. Unsur nang paling anum ialah unsur nang paling zahir. Unsur nang paling anum oleh unsur nang paling zahir ialah tanah. Di atas pada tanah ialah banyu, di atas pada banyu ialah angin, di atas pada angin ialah api. Ampat hal itu menjadi tubuh insan belum kamil, hanya insan haja. Jadilah ampat lambagan Adam itu menjadi tubuh jasad insan. Nah, tapi sebenar-benar pada hakikat, kalau nang ampat macam itu digabung menjadi satu, lalu bangaran inya nur, lalu kamil. Jadi nang ampat macam nang itu disatuakan, tagabung inya, lalu ngarannya nur. Lalu insan tadi hanyar disambat kamil. Nah, maka kada kawa kamil insan nang itu mun kada jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada akuan hakikat batinnya. Sudah jadi insan, lalu manaikakan ka kamil, kada sampurna kamilnya nang itu, amun kada bujur-bujur inya itu di dalam akuan hakikat batinnya, bahwa nang bangaran nur diri insan itu adalah Muhammad. Berarti kita ini Nabi Muhammad lah guru, ulun kada menyambat Nabi. Ulun menyambat Muhammad haja. Karena nang bangaran Nabi Muhammad itu saikung haja nang bakubur di Madinah, nang lahir di Mekah. Tapi nang dinyataakan di dalam hakikat ilmu batin ini adalah Nur Muhammad itu adalah diri Muhammad nang, apa, nang kasyrah tapi wahdah. Nah, nang kasyrah tapi wahdah. Biar amaliyah salanjung, balanjung amaliyah. Kada guru ai, tambahi lagi bakarung, bakindai. Mun amaliyahnya nang itu, kada alalang bakindai, bagudang pulang. Apalagi mun amaliyahnya nang itu lain daripada amaliyah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk pada hakikat, maka amal ibadah nang itu amal ibadah urang nang mensyarikatkan dirinya lawan Allah. Biar kita manuhanakan Muhammad sekalipun, kadada tasalah. Karena sabarataan sudah tahu etikat bahwa Tuhan tu Allah. Allah tu Tuhan, Muhammad tu Nabi. Pian minum banyu bagula. Apabila pian minum banyu nang sudah bagula, pian minum banyu, bila pian maminum banyu, tataguk kada gulanya? Tataguk kada? Tataguk. Tapi amun pian makan gula, taminum lah banyunya? Kada. Bukan gula nang mesra lawan banyu, bukan banyu nang mesra lawan gula, tapi gula nah nang mesra lawan banyu. Bukan hamba nang mesra lawan Allah Ta'ala, tapi Allah Ta'ala nang mesra lawan hamba. Karena banyu kada kawa mamesraakan dirinya kapada gula, kacuali gula nang itu baandak di diri banyu. Nah. Nang kaya itu jua Nur Muhammad kada kawa mesra lawan Allah Ta'ala, kacuali Allah Ta'ala lah nang batajalli di Nur Muhammad. Jadi bila kita mamuji Rasulullah, sama sudah lawan mamuji Allah. Tapi bila kita mamuji Allah, itu kada mamuji Rasulullah. Balum. Bila mamuji Allah, itu kada mamuji Rasulullah. Tapi bila sudah mamuji Rasulullah, maka nang dapat dua, Allah tarpuji, Muhammad tarpuji. Lihat di dalam jikir, la ilaha illallah. Ada Muhammadnya lah? Ada lah Muhammadnya? Kada. Sambung. Muhammad Rasul, adalah Allahnya? Jikir la ilaha illallah adalah Muhammadnya. Muhammad Rasulullah adalah Allahnya. Ada. Artinya apa? Bila kita memuji diri kita pada hakikat Nur Muhammad, maka sesungguhnya kita sudah memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nang memuji diri Allah, semuaan itu puji dari Allah Ta'ala adalah sifat qadimnya Allah Ta'ala. Nang qadim jua nang memuji diri nang qadim, iyaannya itu. Nang qadim memuji qadim. Jalan menghampirkan diri dengan zat Tuhan itu ialah jalan mahubungakan diri kita pada zahir, sambatan zahirnya tah, mahubungakan diri kita lawan Nur Muhammad, artinya bawasilah bahwa jasmani dan rohani pada hakikat adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa garang, Guru, hakikat tu artinya? Hakikat tu sabujur-bujurnya. Bahwa tubuh kita ini sabujur-bujurnya, bahwa ruh kita ini sabujur-bujurnya, bahwa napas, nyawa, hati, rasa, sabujur-bujurnya, itulah diri, nang diri itu bangaran Nur, nang Nur itu bangaran Muhammad, nang Muhammad itu bangaran Utuh, Aluh, Anang, dan sebagainya. DLL. Apa tuh? Dan lain-lain. Lapahnya mingkuti mikrofon kada peka. Aduh, hai. Kada bebunyi kah mic nih di dalam nih? Kada bebunyi mic nih di dalam. Sakit rakunganku nah. Ampih nah. Mana garang kaumnya nih? Bunyiakan nang di dalam, rakungan sakit nah, kada mendangar. Tampar nih. Jadi sudah baduduk di dalam hakikat itu, sudah baduduk tuh di dalam hakikat nang itu nah. Artinya kada tasalah lagi. Mancari nang bujur pada nang bujur tu kadada. Karena sudah masuk kepada hakikat. Dengan jalan hakikat, arti hakikat jalan mengenal atau memesraakan, meminandui, mandudukakan diri kita nang ini dengan kadudukan hadrat nang sampurna, mandudukakan Jadi amun sudah mesra tu, Pak ai, Bu ai, jangan dihancur, jangan dirusak. Ujar Tuhan, "Ana jalis man zakarani." Aku duduk beserta orang nang mengingat aku. Aku duduk beserta orang nang ingat lawan aku. Artinya tu apa? Tuhan itu kada memisahi lawan diri nang bangaran Muhammad. Wujuduhu, hu-nya itu hu Muhammad. Wujuduhu biwujudillah. Wujuduhu biwujudillah. Wujudnya si Muhammad itu biwujudillah, dengan wujud Allah. Dengan wujud Allah. Ma'allah, beserta Allah. Kada tapisah nang ngaran beserta. Mata dengan lihatnya, telinga dengan dengarnya, muntung dengan ucapnya, batis dengan kuasanya, anggota tubuh dengan af'alnya, hati dan otak dengan ilmunya, batang tubuh ruh dengan hayatnya. Kada bepisah, kada bepisah, kada bepisah. Qaim, qaim, qaim. Berdiri, berdiri, berdiri zat di dalam hakikat Nur Muhammad, berdiri Nur Muhammad tajalli di dalam hakikat diri insan. Maka nampaklah diri insan itu hanyar kada lain adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan jalan hakikat Ahmadiyah. Arti hakikat Ahmadiyah atau hakikat Muhammadiyah, sebenar-benarnya Muhammad, sebenar-benarnya Muhammad pada hakikat adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sebenar-benarnya diri itu napas. Napas itu nur. Yang sebenar-benarnya diri itu nyawa, nyawa itu nur. Yang sebenar-benar diri itu ruh, ruh itu nur. Yang sebenar-benar diri itu rasa, rasa itu nur. Nang sebenar-benar diri itu adalah tubuh, tubuh itu nur. Adapun sebenar-benarnya nur itu adalah Muhammad. Adapun sebenar-benarnya diri Muhammad itu adalah insan. Adapun sebenar-benarnya insan itu adalah sirullah. Adapun sebenar-benarnya sirullah itu adalah wujudullah. Mun bajikir masih bahitung, kada usah gin. Karena seluruh tubuh ini hakikatnya jikir. Mun bahitung, bahitung tu ngarannya amaliyah. Kita lah, mun bahitung tu ngarannya amalan. Mun kada bahitung tu, itu hanyar ilmu. Karena bila ilmu tu, bilanya diamalakan, amalan ngarannya, bila dibaca, bacaan ngarannya, itu ngaran ilmu. Tapi amun dibaca kada, diamalakan kada, itu nang asli ilmunya, kada bahitungan. Ulun guru ai dasar saumurannya kada sing hitungan. Napa? Dasar kada bajikir. Oh, itu hungang. Lain lagi babnya ninta. Kanapa? Bulunya memuji kepada dirinya. Kulitnya memuji kepada dirinya. Dagingnya, tulangnya, darahnya, uratnya, utaknya, sumsumnya memuji kepada dirinya nang masing-masing mengaku Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memuji diri masing-masing. Kayapa ulun kada paham, Guru ai, ulun ulangi nang bahari. Bacaramin, bungas-bungas, buai bapupur. Nang lakian kada usah bapupur. Nah. Imbah itu, janaki bujur-bujur. Sambatnya, ikam bungas minta. Tunjuk nang di caramin tuh. Bungasnya ikam. Lihati nang di caramin tuh nunjuknya ka mana? Ka mana? Nah. Tuh apa ngarannya? Memuji siapa tah? Nah, han? Kada ngalih lo? Kada ngalih kalo? Isra Mi'raj tuh. Surah Isra tadi nih, yang kita baca pemulaan tadi. Isra Mi'raj tuh. Nabi itu betamu kah lawan Tuhan di mustawa sana? Betamu apa? Apanya nang betamu? Apanya nang betamu? Nang ngaran diri Muhammad tu kada suah bapisah. Betamu lawan Allah Ta'ala. Utak hakikat tu dipakai, jangan utak syariat tarus. Kisah nang itu kada kawa dimamasukakan lah, masukakan seikit. Tulak Nabi. Iya, nang buhan Wahabi tu, "Ainallah?" Di mana Allah? "Fis sama," di langit. Kita handak umpat jua kah itu? Manakan Tuhan di langit tuh. Nah, umpat Wahabi kah? Iya. Ma'allah, beserta Allah. Nabi Isra Mi'raj mendatangi Tuhan. Itu kisah urang mubtadi. Urang nang hanyar bandangar kisah. Nah. Tuhannya itu nang bangaran Zat Wajibul Wujud, kada bapapisahan lawan baginda Nabi ka mana-mana. Jadi Nabi tu tulak ka sana mancarii Tuhan. Asa lilih ulun corek mun kisahnya kaitu. Didalami sadikitnya kalau Isra Mi'raj tu nah. "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Ujar siapa ngitu? Ujar Allah. Lalu imbah Isra Mi'raj, Allah Ta'ala tu tulak mahadangi di langit lah. Muhammad tulak manunti baburak. Jadi nang ayat "Wa huwa ma'akum ainama kuntum" tu di mana mandak? Nah, model ayat badusta kan itu. Tapi guru aja ada dalilnya, "Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Baca bujur-bujur, dalami, "Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah nang malangkahakan betis Muhammad. Berarti di mana Tuhannya? Di langit lah. Di mana Allah Ta'alanya, di mana? Berarti di diri Muhammad. Berarti nang di sana, nang di langit tu pang siapa? Tahu jua ulun. Mau ki bahas itu. Barakna haulahu linuriyahu min barakna. Apa tuh? Burak kah? Buhannya ini kada kawa dipandiri makna jua, udah paham jua, lapahi ulun aja. Haulahu. Haulahu. Artinya apa? Diri baginda Nabi itulah barakat di dalam dunia ni saikunganan. Kadada nang lain nang jadi barakat di dalam diri dunia nang ini kacuali Muhammad sallam. Maka satiap sasuatu nang barakat daripada Muhammad, itulah Muhammad. Lain nang Nabi itu lain. Ini nah barakat Muhammad barataan nih. Nang ada nih barakat nih, barakat nih. Jakanya kadada Muhammad mesranya ada mencungul kita nih. Kamesraan Muhammad lah nang maulah kita nih zahir. Kamesraan Muhammad nang dirinya bangaran nur. Mesra lawan diri kita, iya nang kita ni mancungul dalam dunia. Baanak, bebini, belaki, mati. Hah? Burak napa? Nabi kita Muhammad sallam tu kisah di dalam kitab Dardir. Ada lebih kitabnya? Di hadapan. Melihat gin amun suah kitabnya. Di dalam kitab Dardir dinyatakan Nabi kita Muhammad itu tulak beburak. Beburak tuh kaya apa ya? Kaya model burung kisahnya tuh lah. Kisahnya tuh secara jahil tuh kisah burung lo lah. Nah, bakapak. Nah. Lalu ditakuni oleh Nabi, "Ya Rob, ulun ni nah baborak, umat ulun baborak kada?" Apa jawab Tuhan kita? "Iih Muhammad ai, umat ikam baborak barataan." Nang dipadahakan Nabi umat ikam baborak barataan tu umat haja. Umatnya haja. Lain pada umat kada baborak. Nah, pertanyaannya, umat Nabi itu nang diakui Nabi itu nang mana gerang? Mun kada wani mamadahakan dirinya ni Muhammad tu lain umat. Nah, biar aja sita paling tangkap urang. Mun kada wani mangaku dirinya ni Muhammad tu lain umat Muhammad, tak bisa ya kisah. Boraknya pang guru. Nah. Ana, coba pian bapajam. Suah lah pian melihat Baitullah? Suah lah melihat Baitullah? Suah ai kala. Nah. Nang mana suah melihat, ulun guru aja melihat di TV aja, bisa jua melihat ngarannya barang aja dah. Bapajam pian. Bayangakan nang suah pian lihat tuh. Bayangakan nang suah pian lihat tuh nah. Ada kalo di bayangan di dalam mata pian tuh nah, nang suah pian lihat tuh. Nah. Andakannya Baitullah tuh di mana? Di Makkah, di Masjidil Haram. Jauhnya berapa mulai ke sini? Tapi amun suah melihat walau di TV, suah melihat walau di TV. Nah, berarti kita sapajaman mata gin sampai ka Makkah. Itu kalo. Nah, itu hakikat burak tuh nang kaya itu. Burak tuh ja membawa Rasulullah bertemu dengan Allah Ta'ala. Nah, pinandui diri dulu, pinandui dulu lawan diri nih. Diri nang ada nih pinandui. Kada jauh kada Tuhan tuh. Amun handak sampai ka Allah Ta'ala, wayah ini gin sampai. Mana buraknya? Buraknya mana? Kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buraknya bahari nang manyampaiakan lawan Allah Ta'ala, burung rupanya. Kalau burak kita wayah ini nang manyampaiakan Allah Ta'ala ilmu. Berarti ilmu tu bahalal lah guru, tahu jua. Ilmu nang manyampaiakan kita lawan Allah Ta'ala. Nabi tu batamu Tuhan, boy, di sana, kada melihat Tuhan sidin. Batakun Nabi, "Ya Rob, di mana pian?" Ajar Allah Ta'ala batakun. Kenapa jadi Nabi kita tuh batakun ke situ ya? Supaya ada jawaban gasan kita tuh. Tahu ai sudah Nabi tuh. Tahu banar sudah, cuma batakun, "Ya Rob, di mana pian?" Apa jawabannya? "Ana ma'akum." Aku beserta kamu. Kayapa ulun handak melihat pian? Mun handak melihat aku, ujar Allah Ta'ala, lihat dirimu. Melihat ikam lawan diri ikam. Melihat ai. Nah. Siapa nang ikam lihat? Diri ulun jua ai. Nah, diri ikam tu kada lain aku. Nah. Hayu kam. Mbah ini ampihan mangaji. Ulun takutan malajari. Kaya, bila ikam malihat Muhammad ai lawan diri ikam, maka sasungguhnya ikam tu sudah malihat lawan aku Muhammad ai. Bila ikam malihat diri ikam Muhammad ai, maka sasungguhnya ikam tu malihat lawan diri ikam Muhammad ai. Kita pang bila malihat diri kita, maka sasungguhnya kita ni malihat lawan Muhammad. Bila sudah malihat lawan diri Muhammad, sasungguhnya kita ni malihat lawan Allah Ta'ala. Berarti nang kita lihat ni Allah Ta'ala lah. Iih. Magun ha jua. Berarti nang kita lihat ni lain lah pada Allah Ta'ala. Kadada lain. Iyalah. Apa aja nang kita lihat, termasuk kita melihat diri kita, itu adalah melihatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa gelianan mengaji lawan Guru Ilham nih. Mun kada wani, paraya. Pian hakun batuhan kah, hakun kada? Ayo, hakun batuhan, hakun kada? Amun kada, berarti kada melihat lawan Tuhan. Amun batuhan, melihat lawan Tuhan, kaitu ja nah. Ya, bila kada, berarti kada melihat lawan Tuhan. Bilanya batuhan, berarti melihat lawan Tuhan. Soalnya jawabannya, melihat kada lawan Tuhan. Melihat kada lawan Tuhan, Pak, Bu? Nyata ai melihat, amun kada, apa hidup? Fa ainama tuwallu fasamma. Kamana aja ikam maitihi, di situ pang aku. Di mana aja ikam mahadapakan mata ikam, muha ikam, kapala ikam, dada ikam, hati ikam, di situ pang aku, ujar Allah Ta'ala. Kamana ikam maitihi aku, mancari aku tu kamana? Nah, zahiru wal huwal awwalu wal zahiru. Jangan bingung-bingung. Ulun kada pamaksa pian managuk ilmu ulun nih. Pian taguk kah, kada kah, walau pian duduk di majelis ini sakadar menghormati ulun ja, mara ha, kada peduli ulun. Kasian jua ja datang kada didangari ja. Barang ai ja menghormati sidin. Ayu ha, sakadar menghormati ja duduk sini, kada papa. Mun kada wani, jangan dipakai. Nah, kada ngalih-ngalih ulun nih. Inya, Pak ai, wali itu ada dua macam. Ada wali kutub, tu wali asli. Ada wawalian, ya nang kutub-kutuban. Nang kutub-kutuban, iya kada, iya kada, sahih kada, sahih kada, sahih kada. Inya ada nang kaitu nah, nang sakadar mamatutakan aja lawan ulun nih. Tahu kisahnya ulun nih, ranjah barait. Sakadar mamatutakan, kasian jua jar. Kada dihadapi. Ulun kada penting, Pak ai, pian paham kah kada, kah Bu ai paham kah pian kada, mamakai kah kada kah ilmu ulun ni kada penting ulun tuh. Ulun yang penting bulik diampluki. Ya lo ya. Biar aja dipadahkan urang mata duitan kah apa kah, sarah ulun ai. Salah pian aja menilai. Hah? Mana Imi nih? Imi itu pian saus jadi RT ini kada tapi pengingatan lagi. Banyak kada tapi ingat Imi nih tak. Baamalan banar kalau. Bujuran, bujuran, Pak ai, bujuran, Bu ai. Bujuran. Bila ulun salah malajari ni, berarti guru ulun salah jua. Bila guru ulun salah malajari, berarti guru sidin salah jua. Bila guru sidin salah malajari, berarti guru sidin di sana salah jua. Bilanya salah, salah jua, berarti Rasulullah selesai. Narakaan kita lawan Rasulullah beimbai, napa gerang? Ulun mangaji lawan guru ulun. Handak tahu kah ngarannya? Handak tahu ngaran guru ulun nang malajari ulun? Kada usah gin. Hah? Handak tahu. Hah? Napa, Mak? Makanya bila ilmu tasawuf nih jangan mandapat bawah jambatan. Bila mangaji ilmu tasawuf hakikat nih jangan mandapat, bisa kah? Jangan mandapat di pinggir sungai, di pinggir jalan. Ih, membaca di kartas-kartas buku nang kadada murabbinya membimbing, jangan. Tasilahu gina gulu utak. Banyu manis ialah gula. Ulun buliki. Banyu manis ialah nang banyu nang manis tu gula. Lain banyu, banyu jua eh. Nang manis tu banyu, tapi manis ialah banyu tu gula. Sekarang ulun takoni, pian ini mesra lawan Allah Ta'ala, pian tu ialah Allah Ta'ala. Nah, kada ngalih-ngalih lo. Ayo, nang sasat tu nang hungang banar ai kada paham. Ulun ulangi, banyu itu manis karena apa? Karena mesra lawan gula. Lalu nang manis tu gula kah banyu? Banyu. Kawalah banyu ni dipadahakan gula? Walau inya manis, kawalah dipadahakan gula banyu nih? Kawa. Sekarang kita ini hamba, mesra lawan Allah. Mesra lawan Allah, gerak Allah, af'al Allah, lihat Allah, dengar Allah, qalam Allah, ilmu Allah, hayatullah, kudrat iradat Allah. Kawalah hamba ni dipadahakan Tuhan? Kawa kada? Sadar ya kalau sudah? Sadar kalau? Nah, jadi Tuhan kada? Nah, kada ngalih-ngalih, itu aja kok repot. Ih, keras nah bacaan sikit nah. Ih. Tatap gula nang bersifat manis, banyu taumpat manis karena Allah nang bersifat hayat, manusia umpat hayat karena sifat hayat Allah. Manusia hidup karena sifat hayat Allah. Berarti nang bersifat hayat Allah, manusia pang. Nang bersifat manis adalah banyu pang. Kanapa jadi banyu itu manis? Karena gula ada dalam banyu. Kanapa jadi manusia itu hidup? Karena Allah Ta'ala nang bersifat hidup ada. Tapisah kada? Tapisah kada lawan Allah? Di mana sasatnya, di mana? Puh, tampa ini. Iya, mun kada dicucuk hidungnya tuh dijelasakan banar, hanyar paham. Bahaya ini. Bahaya, bahaya, bahaya tuh paku betilantang jajak tuh bahaya. Allah, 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 hu, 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 Allah, Allah, kaya mamburu. Tu nang dikiau tu pinandu lah. Urangnya nang Allah, Allah tau dikiau tu pinandu lah. Mun kada pinandu jua, siapa nang dikiau? Tuhan, Tuhan nang mana? Han. Muar banar tu. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang mana nang dipuji tu, urang nang mana? Ayo. Ternyata nang memuji itu kada lain urangnya nang becaramin, tunjuk ikam bungul mintu. Nang ditunjuknya siapa nang bungul tuh? Ini cermin hidup di dalam hakikatullah. Ya Rasulullah. Ini masuk ke YouTube nah. Ini masuk ke YouTube. Nggih. Pengajian sini mulai minggu dahulu masuk YouTube sudah, coba buka di YouTube. Jangan kada ingat subscribe. Apa tak? Ada badang ai bisa. So, like, komen. Buka di YouTube. Munnya kada turun, buka di YouTube. Kada jelas banar sudah ta. Nyaman kada kawa betanya di YouTube tuh. Dangar aja. Jadi, pangajian lawan Guru Ilham tuh sakalinya jadi Muhammad. Bukan jadi, dasar Muhammad. Kita ni maakui diri, bukan manjadiakan diri Muhammad, kada. Maakui jati diri kita tu siapa sabujurnya. Bukan maakui. Dasar, mun kada Muhammad berataan nang ini kadanya hidup pang, kadanya zahir pang, kadanya dampak pang dalam dunia ini. Nah, apa ujar Allah Ta'ala? Laulaka, laulaka ma, lama khalaqtu aflak. Ikam Muhammad ai berataan ni asbab terjadinya nang ini. Kaita. Kadanya jadi Tuhan pang. Dasar Tuhan tu mesra lawan kita. Cuman kita ni mancari kemesraan diri kita dengan Tuhan tu sabarapa mesranya itu nang kita cari. Handak jadi Tuhan pina pasti, handak jadi Muhammad pina pasti, kawa lah. Tatakunannya tu kan kaitu, kawa lah. Pian handak belaki ja, kawa lah mun kadada nang bedatang. Jadi kada kawa manusia ini handak, handak, handak. Kadada nang kawa handak tu kada kawa. Berarti jadi Muhammad muhamu. Kita ni manusia, manusia berataan. Ayo. Ngaku kada manusia? Mun kada mengaku manusia berarti apa nah? Apa? Mau apa? Nah, makan pisang di Pulau Kambang kah? Sabarataan ni manusia. Indah mengakui kemanusiaan kita ni lah, indah lah. Jati diri kita ni dipadahakan manusia sarik lah. Nah. Itu kan nang zahir nih, nang dalam kenyataan hidup. Sekarang, siapa diri kita sebenarnya? Muhammad. Kada wani lah kita. Kada wani lah. Manusia tadi hakun kada maakui. Umumnya dulu nah, umum. Hakun kada maakui jadi manusia. Ada hakun. Ganti ai isuk. Nah. Apa tadi? Nah, sabarataan nang ini ngarannya Muhammad. Muhammad. Hakun kada maakui diri ni Muhammad? Kada hakun, terserah ai. Tamat sudah urang. Nah, memang kenyataannya apa? Kenyataannya apa? Sudah dipadahakan. Ana minallah wal mu. Dari apa? Min, daripadaku. Aku dari nur zatnya Allah, urang-urang nang baiman di dalam dunia nang ini, nang diakui Nabi dalam hadis tu urang baiman ja. Urang-urang nang baiman di dalam dunia nang ini, itu daripada aku. Nah, kalau sudah daripada aku bahannya, contoh, contoh, ni langgar masjid, nang baucap langgar nang ini, nang baucap napa? Misalnya nang baucap kayu. Kayu itu, apa, langgar itu ujar kayu terbit daripada langgar ini terbit daripada aku, ujar kayu, misal. Nah, lalu langgar ini kita sambat kayu kah kita sambat langgar? Tapi langgarnya jadi dari apa? Dari kayu. Nah, sekarang diri kita ni pada hakikat akui kada usah batumbur-tumbur, ulun banar ai tumbur sini. Pian jangan. Pada hakikat diri kita nah, minni, ujar Nabi, daripada aku, daripada aku. Nah, jadinya insan. Disambat insan karena sudah jumlah. Nah, ini nah disambat langgar karena sudah jumlah. Bulunya, dagingnya, uratnya, kulitnya, darahnya, utaknya, sumsumnya dari Nur Muhammad, lalu imbah tagabung, pluk, ditambah pulang tanah, banyu, angin, api, kuk, jadi satu, lalu bangaran insan. Nang ampat macam, ampat macam, ampat macam tadi, apa ngarannya asalnya? Nur Muhammad. Imbah disatuakan jadi, berarti imbah itu jadi rumah. Nah, dibangun mulai tungkat, gelagar, susuk, lantai, tawing turus tawing, bujuran, kuda-kuda. Aku dilindungi nih, sebujurnya aku semua. Iya, iya, iya. Hancur aja fondasi, kalau udah aku. Iya. Itu. Ini ayahnya ada-ada aja jua. Nah, imbahnya jadi nang itu ngarannya rumah, langgar, masjid. Nah, ya itu kalau tadi bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, utak, sumsum, banyu, tanah, angin, api, pluk, jadi satu. Ngarannya insan. Tungkat sampai ka sampiang, sampai ka apa gitu ya, reeng. Imbah sudah jadi ngarannya rumah. Belain-lain kalau ngarannya, ada reeng, Nur Muhammad jua. Ada gelagar, Nur Muhammad jua. Muaan tu. Hakon lah kada hakon. Tidak, jar langgar. Aku bukan kayu. Bungul banar ikam langgar ai. Han. Tu langgar aja tu ulun sambat. Ulun nyatakan kah? Bila ada manusia sini, nah, hadir aja dulu nah. Tidak, aku bukan Nur Muhammad. Bungul banar ikam. Nah, nyaman jelas. Situ. Ayu kam. Nih, kita bisi anak delapan, mau banyaknya. Dua aja gin. Bisi anak dua, tiga bisi anak misalnya. Ayo, anakku. Buangi anak pang, tinggal apa? Tinggal aku. Berarti siapa tuh anak tuh? Banyu siapa jadi anak tuh? Banyu butuh siapa? Hah? Nang jadi anak tuh? Ayo, itu ngarannya nuktah. Apa itu nuktah? Nur Muhammad. Nang mamancar Nur Muhammad itu daripada ujung sulbi seorang laki-laki masuk kepada rahim seorang bebinian, jadilah inya ngarannya kakanak lahir. Nang manembakakan Nur Muhammad ni maulah kada Nur Muhammad? Itu aja, biar aja situ maranyau, tapi pasti. Timbang-timbang membaca kitab kada kakaruan tampuh, sakalinya bungul jua. Sumbahyang luput. Om. Baca kitab harat. Kada baik kita, kada baik kita sasantai aja, tapi bujur. Makanya hidup tu jangan tapi katuju maumpati Google Map. Salahakannya ya ai. Belok kiri. 200 meter belok kanan. Lurus. Aduh. Baik nang nyata ilmu ya sudah. Sarah haja. Nang itu tu pang sudah ulun maingkuti sauting haja pasan, pasan warisan Datu Kalampayan baucap, adapun perpegangan diri kita ahli sunnah wal jamaah, ujar Datu Kalampayan, yang sebenar-benarnya diri adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lapas pada itu, ujar Datu Kalampayan, ndak usah diumpati. Nah, bisa ya kisah. Sarah haja pian handak umpat, handak kada. Mun kada percaya, takuni Datu Kalampayan. Ulun ada beisi dabitannya nang turun, turun, turun. Sampai hilang. Kulen bariakan. Paham sudah? Paham? Wani kada wani, harus wani. Hakun kada hakun, harus hakun. Indah kah kada kah, tetapi itu kenyataannya. Bila indah ngarannya khianat, bila iya ngarannya urang nang taat. Nah, orang nang taat itu adalah umat. Orang nang jadi umat adalah selamat. Orang nang selamat berarti dapat syafaat. Selesai urusan sudah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.